free na gulay. That's all is free only from garden. Yan siya guys, na-harvest ko lang yan dito. Yan. Marami pa siyang bunga yan siya guys. Marami pa, maliliit. Yan. Yan, maliliit pa. Ayan. Ang palaya. Yan siya guys, marami pang bunga. Yan. Yes. So fresh. Ayan siya guys. So, ayan. Yan yung tomato. Dami pa rin bunga. Tingnan ko. Sa green pa yan siya. Green. Ito yung aking lemongrass. Tanglad. Yan, may anak na. Anak. Nice, tingnan nyo yung aking tanim. Yan. Still na marami pa rin tomato.